Don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Kenang QR code e wina 25 rand ya mahala. Welcome to Amabenzo TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 0, Sekhukhune 0. I'm joined by my brother igama bani, uphuma kuphi? Ubabasi, ngiphumela ukuzana eThembisa. Waze ngize ngijabulile ngithi ngizothuma iSekhukhune uphuthu la. Kodwa bathuma mina uphuthu ngokungishayela ifoni. Ha, mara anginankinga. Bathi ama-clever kusama-clever la emhlabeni akuna-clever. Ngine-stress, ngiphathwe indlala. Sibe emngcwabeni eBhokhom, besongcwabe enye ifans ye-Chiefs eyishonile eThembisa branch. Siphethwe indlala, sifuna ukudla yonke indawo, ukudla kukho. Sithola la mazimba bathi wadliwayo. Asiwadli, asinachaba. Asiwadleni, yeah! I-Chiefs izothatha iligi. Never, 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 never. Okay, asibeni kwi-interview. Bangimangaze Triple. Na uyawadla na. Mara why yonke le ndawo kuzothengiswa la ma-chips kuphela? Kusho ukuthi sekumele siyivume ichiefs ukuthi iyisiphethe musi. Sizothini? Why basithengisela amazimba wabo? Why uyabona why? Angazi. Why be? Why, man? Mara why basithengisela amazimba we-chiefs? Why, man? Hayi, ba-wrong abantu baseMpulukwane. Hayi, ba-wrong, why, man? Why? Niyawaza la, asiwadwe. Yiwo la nto wayo senze njani? Hayi. Okay, great man, asibuyele egemini. Okay. Yeah, great man. Great man. Great man. Great man. Great man. Wabona manje ne kumele sisivume iSekhukhune singamabhakani. Yeah. Sizelana thina ne sithi sifuna ukuthuma uSekhukhune uphuthu. Suthume thina ngedraw. Va. Va. Kusho ukuthi iSekhukhune siyasihluleka ukusishaya. Amabhakani angaka sizohlula labafana basanda ukudliwa iStellenbosch. Kusho ukuthi Pirates ayikho kuSekhukhune. Eish. Kungcono sivele even each and season sibanike i-4 point siphume kubo. One. Siyahluleka ukubashaya. Va. Yini lento basenza yona ama-Pirates? Engaka ngaka. Hawu. Abola mthuthu sekumele badume ngathi. Bala bayahleka. Bayahleka nange emva Bathi kwabo. bayani. Okay, Grootman, sithatha kanjani ligi singawini? Eish. Grootman, mina ngisasho namanje, yabona lento ukuthi i-game in hand, i-game in hand, i-game in hand. Kuze kubuye uJesu lokuphethe le game in hand. Hayi, ungayithembeli i-game in hand. Ayisebenze. Isebenzele kanjani singawini? Phela namhlanje besithi sonela sina 31 points. Kuphi la? Sina 29 points. Eish. Kusho ukuthi iSundowns soyigijimise kuze kubuye uJesu lo singamazi. Eish. Hayi, inhliziyo yami ibuhlungu. Hayi, thathani amafoni, hayi, mina ngisenafoni. Anginandaba.